Miya sal thangnai o Tipra Motha yakhaiwi BJP o joining khe phaiha Tipra Mothani members rok. Obo din kheno norokni bwskango koktwma kwtal kasaiwi phaiha bo sapao. Sal sisa swkango Bidhan Sabha ni election o Tipra Mothani candidate 13 jon no kwplai kheye huipaimoni yaguo phano Tipra Motha o tongnai members rok khakchang yokya wngmoni bo pandao 29 Krishnapur salthang Gokulnagar BAC under bai khosing yokmo parao keha BJP ni panda ktor songsa yokmo thaio Tipra Mothani members rok phano aro phaiye joining khe phaimoni koktwma. Aro joining khe phainai rok total voter rok phi naiha 27 nukhungni 80 voter BJP o joining khe phaimo hiye koktwma maisoha. Norok naiye tongdi Hasteni Khorang bo sapao. Hambai, tini 29 Krishnapur Bidhan Sabha 46 booth nongni Dokhin Gokulnagar elaka Tripura Motha khlainai 27 poribar 80 voter tini BJP o jogdan khlaikha. Chwng a jogdan khlainai rokno chini BJP torof hoite borokno kha bai khuk bai lamsokkha. Tai omo hai jara tini jora tei je BJP chini jonojati bai kaham khlailangmani buchiya kwbangma tongkho. A borok rok tabuk chwng bai jogajog khlai tongo, twlwk twrwk khana soni ei BJP party no samil khan borok rok. Jonogon abo purapur sai mankha je Tripura Motha ancholik dol khlai tongmani abo jeta osombhob jinis. Porbotto Chattogram Komila Silo naharnani bagwi kok sao, kintu ta khai greater bo kwrwi kha, greater bo kwrwi kha, ekmatro ta khai MLA chawi sudu pod manani bagwi, chair manani bagwi, AC kanani bagwi, omo hai kaisa se bini borokni naharmung subo, haini bagwi jonogon tini sai mankha, abo tai chwng Motha je neta rok bai chwng tai thokijakliya, ekmatro je sotso party sotto no twinai, ekmatro sabka saath sabka bikas ni je ideology ni twi samung khlainai ekmatro BJP party, haini bagwi ei BJP party hamjakaino tini etota family 27 poribar je 80 voter chwng bai tini samil phaio. Ani sinimung khai Udarkanto Molsom, Khowai district ni secretary. Hambai. Bodol yakhagwi tini nirok BJP ni bana rong lai phaikha kisa sai khna. Hambai. Emne Dokhin Gokulnagar ni panchayat ni twi chwng do kaisa tini taisa, Tripura Motha je khai tongmani 2.5 bosoro chwng do kam chalogwi no phaikha kom bes. A chalokmani bisingo chwng do kamno saiman phaikha, bahai khe aro tongkhai chwng tamo mannai maya, abo chwng twrwk twrwk wansukte wansukte no tini election paimani pore BJP ni, ahai phano chwng taisa oro o wansugwi chwng 27 poribar Dokhin Gokulnagar 80 voter. 80 voter twiwi chwng tini oro o BJP ni banda rom phaikha. Hingke bo kamini kwlai tei bo BC rokni kwlai je oro tini phainai Chini mo Dokhin Gokulnagar panchayat. Tarpore chwng ang niji soyo 2 nong ward ni vice chairman tongmani Mothani. Emne do ang do ani dolokno kuno hamya kwrwi, mane Maharaj bo kuno hamya kwrwi bini bo. Ang niji soino aro tongwi ang aswk 2.5 bosor, 3 bosor ani bwkhnai phur thangkha. Aswk agi do ani bwkhnai phurya. Ang kuno ekta pod maya. Mane kuno pod maya, mane kuno jaga phano ang, jemon office adalot thangbo, kuno ekta chini sil soibo dam kwrwi, kichu bo kwrwi. Chwng niji soi bokjakmani abo kaisa kaham no, haiphano niji soi abo lachi machi sa bepar sakai. Abo kuno no ang kebo no hamya hinya, haiphano chwng sob jaga thang chini bagwi bonchito kwlaijago. Chwng nai nai khe hwnkhe tamo ba chwng agriculture thangkha dabi sok paikha maya, fishery thangkha dabi maya, chwng je kuno jaga thangpha se chini kuno kok se nangya. Elaka aro bo chwng kiching chwng boklaima ba aro bo chini kok nangya. Ahai saka ahai, ahai saka ahai chwng somosto jagano lorai ma khai tongna nango. O lorai bisingo je chwng kuno kichu chini success se phulungya. Chini panchayat bo kuno kok nangya, secretary rok bo chwngno achuk di bacha di kuno hinna bo chini chwng niji soi bo hinjakna bo muchungya. Chini sago kuno chwng panchayat wngkha chwng nirbachito manwi nirbachon wngwi pura chwng public ni phan manwi chwng vote chwng mane candidate wngwi chwng aro o achuk maya. Athani chwng kuno jaga o kok sawi dam maya chwng ni saibo sai mano. Abo wansuk tei wansuk no chwng tabuk 27 poribar BJP o join wngkha. Hwnkhe, tini nirok BJP o phaimani, bo samung no nuhogwi ba bo samungno chajagwi nirok tini BJP go join rwna nang? BJP go chwng kaisa naharmani tongo. Chwng palaino naharwi abo kaisa chwng phaima kwlaikha, karon chwng BJP palaino naharwi abo kaisa chwng phaima kwlaikha, karon chwng BJP o thangkha khe BJP khe sorkar tabuk bortomano tongmani 5 bosor chama pore tai 5 bosor phaiphikha, bahai khe phaikha abo chwng nugo. BJP kam kahamni bagwino BJP taisa phaikha. Ek bai dui bai phano pass wngkha. Jemon chwng porikha rimani bo chwng madhyamik pass phuru o, pass wng phuru o chwng jemon ang fail wng thangkha ek bai, tai kaisa pass wng thangkha ek bai, fail bai, abo system khaino chwng oro o nukha BJP rokni kam kaham. Chwng ang niji soi tongkha hwnkhe ang do BPL ni upojukto ya phano, tai kaisa BPL mankha mo, ani logi rwk thanai, borok bo bul no wngkha. Bul ni karonwi no chwng 2.5 bosor bukil laikha. Tabuk do abo hai wnglak, chwng je sorkar tongo, aro no chwng tai kisa kok rok sawi da manthotok bujio. Nwng bai ang bai bo tamo oro karo kunu nangya. Office adalo chwng je dam nana nango, abo se chwng dorkar. Hingkhe tabuk je Tipra Motha go kwbangma tongnai lukurok, borok no bahai message rwna muchuk? Borok no bo ang do message khaina muchungo. Aro o kunu kichu maya. Oro phaikhe do kunu kichu satogo. Sakha hwnkhe do manani kichu khe uansugo, manthotok hinwi. Abono twi jotono no ani dolongno message khaio borok. Jahate uansugwi baiwi twrwk twrwk agiya tiniya khwnaya phano borok twrwk twrwk uansugwi tei poribar rok phaithotok bujio. Hingkhe takhuk nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang Gogon Debbarma. Hambai.